Timer, timer. Wena phela ulalela mina uphikisi. Akusilo kumabhasikili ngakadzeni lokhu lokwehamba lo benihamba ngako lokhu. Relax letandla takho tingomi. Uyarelaxa imoto lena. Ina 4 emathaya, ina 4 emasondo. Ah, msawami. Thina lebhasikili sasingawashayeli kanje. Ey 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 ey. Time time masawufuna nikusana retha ufunani efutheni? Yini lo ifuna efutheni? Ngoba mina ngithe briki. Engathi uthetha kakhulu msawami. Ngitawufunza siphi ungithethisa kangaka? Angisoli. Kepha vele nafunza akasebenza. Aniphikisi. Ho. Etime. Hlika la motini yami. Hlika yehla. Yehla. Ngoba ufuna ukungilalela emotini yami. Ngiyakufundisa ngiyakusida.